Joto no phai kaham bo aini channel wo. Aini mung khe Puse Ham Apeto se. Are ong khe, taoh wo ang tuibi phai tongmo hai sing khe, samung no brekhe tang khe gothei phi nai, brejama samung no tang khe chini baoh khe hampanda tongphi nai hingmo ma no tui ye se. Khe kauphuh bang lau ri ya, ang bo ye video pai ri nai man rao joto no kaba uaingsouh bai nailai di. Nai ye tung naipai ha ya ang hai sing khe, kchama zaga wo time tma tmi skip khe hai sing khe, kchama zaga tma sa ya, ma phnuh ya, abo no sipai ya, aro ye takhu rao bkhu rao nrao no uaingsouhmo bai khe video pai ri nai man baoh panda wo kaba ou. Khe video pai ri ye nai ye gothemo chámo thanngmo rao tong hai sing khe nrao abo le nrao tma choung comment section rao comment khe uaingsouhmai salai di. Khe kau no bang lau ri ya. Start. Bo taoh wo nrao nuh tongmo khe bo khe bo AWPL ni company ni bagraha Mister Sanjeev Kumar se bung khe. Khe bung no CEO pho, akhe bung no MD pho. Nrao ro soi tongmo pah ha nuh ou. Bo khebu, bo joto suh nrao nuh ye tongmo bo, bo khe document se. Sorkari rao brao, nrao bo company chalao mai ha hing ye issue document ri yagmo ma bo khe nrao kaham khe naimai ou. Boro to kechai, kechi chouh se kechi thaoh ye ke kholka ou, arphuh ro pah nuh pai ya se, ang no no phnuh pai mai ya se. Thangmung wo choung ye nailai di. Purbe chini mchuisaoh mchusaoh ni thangmung. Arphuh wo khe brouh kchu kto klau khe, khe brao khe chámung nungmung kaham ongphimo bai khe phainang singnang khe ong ou. Akhe arphuh ni somoi yo khe biaji biaram mai ong mai yag pho asuh biaji biaram ong ya. Khe brao khe thangmo ayu besi, biaji biaram kom. Khe taoh wo no compare khe phi ra na. Taoh wo khe chámung nungmung chung juda ong thanngmo dei yo, tini biaji biaram pho besi, bosi chichra, boksa rao nchi yo biaji biaram ong ye thanng ou, jate jat biaji chung doctor doksa khe ou, arphuh mthi brao ri ou, mthi chádei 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 bai bsaoh manang mthi ong ye yakgu thaoh khe thoi pho thoimai ou, are khe ong ye thanng ou. Bo taoh wo nrao nuh tongmo khebu, bo khebu bo AWPL wo joto samung tangnai rao successful ong ye brao award maimo, government houhgra kto kto akhe film star tma tmi je jon phai ye, je jon brouh mmung nang, mmung nangnai brouh rao phai ye, bo je jon level ka ye successful ong ye mainai rao no award brao yak dei khe ri yagmo ma taoh wo nrao nuh ou. Bo mmung list taoh wo nrao nuh tongmo khe, bo khebu bronze poila ni level kanai rao se. Para juda juda state juda juda ni brouh rao pa jater jat jati dalao se nrao pore ye naimai ou. Bo sapa gbang khe nrao nuh tong ou, borao pho bo AWPL ni team rao, brao tang ye je jon successful ongnai rao ni sapa sei. Chung pho tang ye successful ong hai sing khe, bosi boi bosi boi sapa update ong ye tong ou. Abo ye chini sapa pho boro wo chung pho brao mdul wo kláisoi nai, je jon level kanai rao bo panda wo le. Bo sapa nuh tongmo bo brouh apha no skang ni khong chaja ya. Khe ang Hindi asuh pura pusto mai suh emba ye Hindi bai pore pho naimai ya. Khe je mainai rao le pore pho naimai ong khe Ingraji bai pho soi tong ou, ang pho lekha rung ya, abo mi si ya, khe master pho kma pho hing ye khna ou. Khe bung borsa kchar bosi bai taoh wo rang lakh khasning thaoh ya juga ha, bo samung wo bung tang ye. Bo brouhha pho are Mister D K Singh, diamond level wo souh ha, khe bung taoh wo kamo khe boro samung tangmo kamo khe bosi ba ka ha. Bosi ba bsing yo lakh kha kurtham chi bano ha, mai ha bung rang bo ro tang ye. Gari fund rao kma rao pho mai ha, akhe bung purbe le siphai ong ye tong ou. Siphai kouh ye AWPL, Asclepius Wellness Private Limited wo tang ye, taoh bosi ba ka ye, lakh kha kurtham chi thaoh ya rang jugal ye hoih ha. Mister S N Pandey, Black Diamond level wo bung souh ha. Khe bung tangmo khe poila joining chi yo taklai bosi saisinoi, kholpheh tham bosi maising ri ye, bung bosi douh ka ha. Khe bung rang boro tang ye jugalmo khe 3 crore ka ha. nrao joto pore nai mi ou, Hindi bai kaham khe soi yag tongmo tong ou, Ingraji bai pho dalok di khe soi yagmo tong ou. Khe bo sapa gbang srai theh ya ong thanngmo ni ortho hai sing khe hor wo sapa bumo ong thanng baoh se. Khe bung le car fund rao kma rao pho no mai ha. Au bo car rao nai di, 76 lakh ma car rao se. Chung pho tang ye phai di, joto takhu bkhu rao bumung dei khe lalai sra na. Boro soi tongmo no, क्या आप भी ऐसे ज़िंदगी चाहते हैं? Nung ang joto pho bodei khe chung nouhkhong no kha tong ou. Luxury house rao, luxury car rao, are ong khe somoi, je somoi pho nouhkhong bai, nouhbrouh bai, bsa btui bai freedom khe muha khaukchui gulma gare samung humung tang nang ya khe chung tongchu ou. Abo khe tongnai hai sing khe bo AWPL khui le time freedom kroi, akhe samung bang nang ya, samung tang nang ya ong ya. Employee, je baja samung rtuh, samung tangnai le mai ou. Government employee pho ongthou, khe private employee pho ongthou, chung samung le mai ou. Bo se samung ma tangmo khe 95%. Joto suh employee rao khe rang maimo khe tal thoi ye se mai ou 5%. Business bagra rao khebu brao 5% brouh, akhe brao samung tangmo khebu 5%, brao rang maimo khebu 95%. Abo ong khe chung sbo no chari mklái hala. Abo business bagra rao no, company bagra rao no chari hoih mi se klái ou. Himba bo AWPL le are ya. Nung tang khe nung pho company, ang tang khe ang pho company hing dei se. Ang bai takhu bkhu rao joto bo no se chung tang sra na. Samung chung je ja rtuh ye kaham khe ne nang ou. Je baja samung pho. Akhe kraoh pho ongthou, samung kraoh pho ongthou, raohya pho ongthou. Aboro wo chung rang khuisoimo khebu bang ya nai, maimo khebu bang nai. Khe samung pho dera thung thang krima sa khe tini daito besi baoh khe pocha sa sahka wo lanai. Kroi khangnaima samung hai se khe chini baoh tang ou. Khe je select ongnai no abo no nai ye. Bo se hamung khe abo no chung ta nang ou. Khe unlimited mungha khaukchui gulma kroi khe rang khau poicha tma tmi time rao kma rao pho unlimited khe ong nang ou. Abo ong ya hai sing khe chung samung tang ye chung dei ma chaya ma le tangkhouh lamai ya. Bo AWPL dei yo khe ye je jon tangnai member rao no kechima ri yagmo tong ou. 20% retire sasaoh samung tangnai chuh ya ong thanng khe abo ni pho profit tongnai. Khe self commission ni hapta boi ni profit tongnai, level bronze income tongnai, reward bike and car fund, akhe tourist package, Thailand tma tmi tre bro bro bere nai, khe repurchase self team tongnai, khe abo ni pai khe tourist package uchih tongphinai, AWPL fighter rao bo panda wo khe Parivar Suraksha Yojana tongnai, LIC system dei, abo ni paiphi khe Children Education and Welfare Fund, khe level recognition and respect, bo joto rao bo AWPL wo mainai, boro tang hai sing khe. Ro soi tong ou, how to start this business. Bo business no bekhe raisa khe nai. Basic category, category ketham ka ou. Bo ma se nung buktui painai, 27 de painai, 52 de painai, 100 SP de painai. Bo SP tong ou ne, 27 ma kanai hai sing khe 5000 invest khe nang, invest khe manoi pai nai. A manoi pho nijer la nai se, nung ma no na abo no pai nai se. Are mangna wo rang ri hing nai ya. Khe abo manoi la khe 5000 manoi la khe 27 SP kanai. Nini tola ni downline brouh rao pho, abar khe nung dei nung dei khe 5000 ri ye pai hai sing khe nung nougkha taha ni 50,000 mai ye thanng nai. 52 ma pho are, 100 SP ma pho are, khe abo dei se. Khe buai buai pai tong pho nang ya, waiha chouh se peh nai. Khe waiha peh nai hing phi pho, nung waiha ni sola bai bo are khe 5000, 9500 are khe waiha ni sola bai kari pai nang ya. Kluh kluh pho paimai ou. Hapta boi ni kthalai ri ye income brekhe phaiphi nai, brekhe gothe ri ye phaiphi nai. Yakgra 50 SP, yaksi 50 SP nini tola wo tong hai sing khe nung poila ni 500 mai nai. Abo ni yakgra yaksi 100, 100 khe mai hai sing khe nung 1000 mai nai. Abo ni tre nini tola ni brouh rao 500, 500 SP ka ye thanng khe bung nung 5000 mai nai. Ar khe se 1000 SP, 1000 SP khe tola ongkhlai thanng khe nung tre 10,000 mai nai. Akhe weekly camping limit khebu 1.50 lakhs ong nai boro wo khe. Ar khe ong ye thanng nai. Khe video gbangma tang lauri samaima ong ya, sothaoh sothaoh tong mi. Khe tre wo pho no ang nrao no pura khe mchiri sa nai. Akhe nrao simchu khe comment section rao comment khe di. Khe bo video rao no tre gboing pal rao ni thing yo pho share khe ma khe di, like rao khe di. Bsaha bo, bsaha level wo khe bsaha mai, bsaha level wo khe bsaha mai ma bo khe. Bronze wo khe 200 SP debra khaoh nang nai, yakgra 100 SP nang nai. Asa khe weekly nini 1000 income phai nai. Level bonus khebu total wo nung saisni rzaba poila maigra nai. Abo dei khe bo silver pho are, yaksi 6600, sorry, yakgra 300 ong khe nung 3000 maigra nai, weekly income ma ta hapta ha ni. Abo ni pai khe level bonus khebu nung saisi broi rzaba. Khe nini total income phai thanng nai saisi chi. Abar khe gold pho, tini bo platinum pho, akhe emerald pho, ar khe phai ye thanng nai. Bo five level ma, khe tre tre level pho tong. Para khe phaikhlai di, phaikhlai di, phaikhlai di bai. Bo joto soi tongmo rao no nrao kaham khe pore ye nai di. Ang khe mchi ya, ang khe comment section wo comment rao khe di. Bo pho level no. Level 6 souh hai sing khe ring toppers. Akhe nini yaksi khaoh saisi chingnoi SP sell point, product sell point ka nang nai, yakgra saisi ba ka nang nai. Asuh khe nini level bonus 1,30,000, 50,000 mai nai. Khe Thailand rao wo nung bere ma, emne bo company dei khe free saltham ba salbroi, saltham khebu sal salbroi ma khe hor ar khe nung bere dei rao free yo khe mai ye thanng nai. Khe nini income total rao ro tola soi tongmo rao nuh ou 3 lakhs 36 rao ar khe phai ye thanng nai. Bo khe level 7 ni se, Ruby Star. Khe debra 24,000 sell point ka nai, yakgra 12,000 ka nai, asuh khe 1,80,000 nini level bonus ong nai. Akhe nung boro souh thanng khe ma tang bike fund rao souh thanng nai, bike ni bislái yo, scooty ni bislái yo nung rang pho lamai ou, akhe nung are rang le la ya hing khe, bike rao scooty rao pho no lamai ou. Ang bai ye takhu rao bkhu rao chung dei che ma tang ma samung se, bo le betha chini baoh khe kaham se. Ang bai ye joto phaisra di tang na, tuithelai tuithelai khe pal solai solai khe ye tang na, takhu rao bkhu rao. Nrao joto no ma kaba ou. Bo khe level 8 ma, ta hing dei, ta hing dei no, ang bai gbang kau sasoing pho video lauri pho no choung si ya. Bo khe Dubai bere ma, saltham sal hor, hor khebu hor broi. Ar khe ye loge wo cheha rao, children kenoi, ar khe tui ye, ar khe ye tongmai nima, tongmai nai. Bo suh jora level souh hai sing khe 12 lakh 86 wo thousand wo income, total income khebu phai ye thanng nai ha, bo sa level souh thanng khe. Level 9. Level 9 souh hai sing khe yakgra yaksi SP nrao nuh ye tong ou khe level bonus rao khe, tourist package rao phai ye thanng Malaysia bere ma car fund matni. Abo ni bislái yo, car fund bislái yo rang rao kma rao pho lamai ou. Khe bo ar khe, ang le ar khe souhmai ni ya hing ye uana tongnai pho kroi, je houhgra saohslái kchu kchungnai rao brao se brouh pho rtuh ye thepha ma ri ou. Khe bo ka thanai le brouh maimo ruh se, level 9, 10, 11, 12 ka thanai rao le. Bo le nougkha taham sing pho kamai ou, tanoi sing pho kamai ou. Hing khe samung, saoh pho koi boro tang tong sing khe ar le tong ya. Saoh pho rtuh khaunai tmangnai, aboro mailai, mailai, mailai thanng khe, taha tanoi sing pho wo khe level pho ka ye thanngmai ou. Abo ye betha kaham sei. Bo tre tre company rao le ar khe kamai ma company kroi. Arpho bo Asclepius Wellness Private Limited khe bo. Bo khe 10 level ma diamond ong ha ring khe. Khe bini yakgrai XP nai di, income nai di, Hong Kong wo bere ma phan phai thanai ha. Khe gari pho maiphi nai, gari pho phai thanai ro khe Maldives wo ong ye thanai. Bo se diamond ring 10 level souh nai nang ou bo khe. Tangnai tangnai bai souh nai, uana tongnai kroi. Jepho tang sa haing khe, bthaima tang ya ha ni mphang ka haing sing khe, tui lo khe hacheima tang ya ha ni hing ye ching Kaubru kautma tong lei. Abo dei khe sta nang ou, chung joto pho saohthaih ye. Askasa phrarara khe ong ya mani khe ye. Bo ma khe bo company yo join khe mani, bo khe ma tang se register khe mani lekha documents. Hing khe bung no register khe mani ba khe rang khau, khau ha pho nang ya. Hing khe shopping khe ma one time shopping, waiha shopping khe khe paimo se bo category ketham, bo kchama jani. Kwkhrang, phanthauba, akhe kchah, bo category ketham wo se nung buktui khe nai. Nini thing se tong si ou. Akhe je jon bo boi mchong no la ye ang le pura pore khaoh nai hing ye, hingnai khe bo boi mchong keha ni 300. Nrao nuh ye tong ou. Khe bchi souh ya tma yang khe comment section wo comment khe ye salai di. Khe brekhe join ongphi ya nai bo company yo. Je join ong mchu nai tong hai sing khe. 27 sell point kari ya nai hai sing khe, nijer pai ye pho kari mai ou, akhe be painai tong khe, nini ID dei khe pai ye pho kari mai ou. Akhe abo rang saoh pai pho are mangna khui khe nai ya. Akhe ang le bthi nang ya hinai brouh kroi taoh askari kha de. Akhe je jon nangnai painai pai ye 27 SP kari ya nai. Bo theka broima wo bo pai ye pho kari mai ou. Akhe bo slái tre dam kchu kchu pho tong ou, abo rao pai ye pho kari mai ou. Boro soi tongmo tong ou, three simple step to earn money, are hing ye. Kethamma tong ou, use the product. Product no use khe di, je jon ro product khemo, khe get the result. Result no nung choung ye nai di. Akhe share with people. Share khe di nini pal rao no, are hing ye sa ou. Team banao ye chung joto dol khe samung ta nai se. Yak bai yakchi bai le khakchanglai khusi onglai ye. Life no enjoy khe ye freedom bai khe ye ta nai se. Lekha pora tini kothe sning pho nang ya, broi pho chla pho kau kroi. Boro samung ta man ba panda wo le. Akhe ang le tangmai ya hing ye uana tong ni pho kroi. Joto je jon video nai ye tongnai khakchang ha takhu bkhu rao no. Nrao share khe di, akhe comment pho khe di, like khe di, subscribe khe di bo channel no. Te nai video kta phai tong naisao tong di joto.